BJP Lengak na haplamba Jila Parishad Singh Administrator Amadi GP Singh Administrative Committee Singh High Court of Manipur na chatnararoi haina lauthokre tha taruki manungda panchayat ki mikhal pangthoknaba khanghankhre court ki YL Asibo Edo Committee of All Manipur elected PRI of 2017 ge maikaidagi taramna okpaga loinana YL Asibo democracy kanbagi khongthang amani Haina Committee gi Chairman Fairoijam Heramani na Fongdokre Manipur Press Club ta Paumi Singa Unaba Amada Heramani na Fongdorakpage Matung Inna Kumjai English Singani Taratareta Gram Panchayat Amasung Jila Parisad ke mga suba General Panchayat Election Pangthoktuna Miyamna Khanjaba Mihut Singi Matam English Singani ga kunithoi da loikhi adubo matam adugi laingakna taruk suba General Panchayat Election ase pangthoktana lakpadage election pangtho haina kholaw kaya laurakhe miyamgi kholaw adubo laingakna ikai khumnabagi mahutta makhoige miyoi singbo Administrative Committee gi member amasung Administrator Ohenkhe Wathok ase Supreme Court fawba yauraba matungda High Court of Manipur na YLS ngasi lauthokibane thenglabasu thengna fangliba YLS na matam gi leiriba laingak singna ngammi haibagi matagumna pangtau tausinba adu yadre haibasi khanghanba ngamle haikhi Administrative Committee semaga ekogi panchayat se election tawdavida adum makhatana adum election tawgani haibagi wakal se thadoga Administrative Committee semaga adum puhannanabagi thaba mamukoina sangselambase masinga sidi High Court of Manipur na kakthat pire court na within 6 months tha taruki manungda election taw haiba achoba direction namaga pire Panchayati Raj Act 1994 gi section 22 gi 6th ta amendment tawgiba potuna yaba poto lu haiduna achoba akogi landmark judgment ama ngasi pibire